Hello, ladies and gentlemen, tutaj Niklaus. Wyczekajcie. O, to byłem ja. Tutaj to nie jest kryptoreklama Jacka Danielsa, wcale wbrew pozorom. Taką po prostu mam koszulkę i moi drodzy, mam coś, dzięki czemu mogę zrobić nasz ulubiony rodzaj materiałów, czyli otworzymy sobie paczuszkę. Może ja sobie tutaj włączę światło. O, tak będzie jeszcze lepiej. No, słuchajcie, dostałem rano taką paczkę. W zasadzie tak do końca nie wiem co to jest, tylko się domyślam. Domyślam się. W ogóle wybaczcie, że tak tutaj jest łóżko niepościelone, tutaj jest ściana jeszcze nie pomalowana, bo nowe okno, ale przynajmniej światło już jest dobre, bo mam już 2 rolety i w ogóle muzykę sobie puśćcie jakąś własną, jako tam lubicie, bo ja nie będę się z tym dupcył, potem mi prawa autorskie pozgłaszają mi taki superancki materiał z emocjami, moi drodzy. Na świeżo się straci, a to nie ma sensu. No, to otwieramy. Ja wam będę tutaj gadał, będziemy otwierać. Ja tak lubię, moi drodzy, to normalnie, bo ja tak domyślam się naprawdę co to jest, ale z ręką na sercu wam mówię, że nie jestem przekonany. Ale zaraz zobaczymy. Superanckie laserowo cięte nożyce. Znaczy to też nie jest kryptoreklama, bo... Dobra, to jest to co myślałem. Przynajmniej tak by się wydawało. A, walka. W ogóle, moi drodzy, wiadomo, zapraszam na Facebooka, na G2A, na Hitboxa, do wszystkiego, linki w opisie. Dajcie suba, dajcie łapkę. Napijcie się wódki. A, moi drodzy, Pixelbox. To jest Pixelbox. Udało mi się nawiązać współpracę z tymi ludźmi, co to wysyłają. Także to jest Pixelbox. Open box to start. Tak to wygląda. O. Będę wam wszystko tutaj pokazywał. Mam nadzieję, że żadnego szczegółu nie pominiemy. Troszkę paczka jest zmasakrowana, ale nie aż tak jak ostatni One Up Box. Dobra, no i co? No to otwieramy. Tutaj możecie sobie puścić ten motyw z... Jak ten film się nazywał? Odyseja kosmiczna, nie? Takie Dobra, po kolei co tutaj mamy? Światło się zrobiło takie trochę niebieskie, bo przechwyciło tutaj ten... Jakie zajebiste! Można se z tego cycki zrobić. No i muszę dać plus 18 do tytułu. No dobra, to głupie, ale śmieszne. Dobra, fajne, to się przyda. Jakby jakaś dziewczyna nie miała cycków, a chciała, to może się do mnie zgłosić. Dobra. Tutaj jest taki list, o, ja wam go tak pokażę. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie i wam go zaraz przeczytam. Także tak. Witaj, jeżeli to czytasz, to znaczy, że należysz do wąskiego grona osób, które mają okazję przekonać się, czym jest Pixelbox jeszcze przed premierą. Taki jestem wyjątkowy. Niezależnie czy jesteś graczem, fanem filmów czy seriali, ja w ogóle jestem fanem wszystkiego. Mamy nadzieję, że zawartość pudełka, którą otrzymałeś, spełniła twoje oczekiwania. Jeszcze nie wiem. Będziemy wdzięczni, jeśli przekażesz nam swoje uwagi i wskazówki, abyśmy mogli udoskonalić nasz Pixelbox, tak by stał się rzeczą, na którą nie jeden fan będzie czekał z miesiąca na miesiąc. Z góry dziękujemy za przekazanie swojej opinii na temat Pixelboxa w postaci filmu z unboxingu i wiadomości w social mediach. No, właśnie to robię. Właśnie to robię. Pozdrawiamy ekipa Pixelboxa. Także zapraszam tutaj w ogóle na Facebooka od Pixelboxa. No łap ostrość ładnie. O, superancko, nie? Dobra. Mogłem sobie ustawić stałą ostrość, to by łapało cały czas jedno, ale już dobra. Już ciul. Dobra. Jadymy. Co to? A to jest tak fajnie. Ej, małe pianki w kształcie dolarów, czajcie to? Dobra. To jest specyficznie specyficznie zapakowane. Dobra. Zróbmy to tak. Tu jest taka folia. A czy to jest taka bibuła w zasadzie? Bibuła. Tu są dolary piankowe. Ja będę się tak nimi, wiecie, tak obrzucał. Dobra.
sobie na razie odłóżmy. Tutaj jest taka, to jest naklejka taka duża. Pixel Box. Spoko, lubię naklejki. Koszulka tradycyjnie na koniec. No dobra. Będziemy tutaj grzebać i po kolei wyciągać różne rzeczy. Brelok z Game Boyem, moi drodzy, ja mam Game Boya jeszcze działającego. Jo, to dupce, jakie to ciężkie w ogóle jest. Superanckie, czekajcie. To jest, widzicie? Not suitable, nie dla dzieci poniżej trzeciego, no łap ostrość, czekajcie, zrobię Tomasza Kopyrę. Dzieci poniżej 3 roku życia. No, ja mam 14 lat, także mogę. Także się cieszę bardzo. Ło! Ej, normalnie to jest tak superowe. Normalnie on ma wszystkie... Jak fajnie śmierdzi nawet. On jest taki ciężki, tym by człowieka szło zabić normalnie. Patrzcie. To jest oryginalne na licencji. Nintendo, made in China. A mam pazury obcięte, to nie ma wstydu. Patrzcie, jaki on jest superancki. Ma nawet takie... Wszystko ma wypukłe te guziki. O, select, start, B, A. No normalnie... Coś superanckiego. Taki brelok, to klucze z tym będą 10 kg ważyły, ale do obrony własnej jak najbardziej się przyda. Dobra, dajmy to sobie tutaj. Teraz co dalej mamy? Mamy takiego Mario. Nie, to nie jest Mario, co ja gadam, to jest z Zeldy. Orange Sword Sours. I to jest też, zobaczcie sobie, wszystko jest tutaj oryginalne. Oryginalne z Nintendo. Firmowane. Taki hopecek. No otwórzmy to. Tutaj jest zabezpieczone taką folijką. O. Dobra. Żeby tego nie poniszczyć w miarę. I uwaga. To są, moi drodzy, cukiereczki. Cukiereczki w kształcie mieczów z Zeldy. Powiem szczerze, czegoś takiego się nie spodziewałem. No wy przyznajcie też, nie? Także spróbujemy sobie potem, czy są dobre. Ostrość. Pewnie będą. Dobra. Ostrość. Teraz tak. Tajemnicza skrzyneczka ze znakiem zapytania. Może to trzeba z łeba walnąć. No, coś nie idzie. Super Coin Candies. Czyli to, widzicie? To natomiast prawdopodobnie, na tyle co umiem angielski, będą cukierki w kształcie monet. Tych z Mario. Także nie omieszkam tego otworzyć. Czy to się... Zaraz to wszystko zdupcę. Albo nie. O! Dobra. Kurde, to jest jakoś... Jak to się tu otwiera? Ej, pomocy. To jest tu przyklejone? Nie chcę tego rozwalać. To jest takie... I są faktycznie... Ej, to w ogóle wygląda jak jakieś narkotyki, nie? No ale spoko, dobra. ABW to są tylko cukierki. Także to sobie na razie zawrzymy. W ogóle fajny taki kastlik blaszany. Można coś tam skryć. Portmoney z Nintendo. No spoko, że ja ostatnio sobie kupiłem właśnie portmoney z Kropa. Także bardzo pozytywnie. Nintendo Entertainment System. Kurde, jakbym wiedział, to bym nie kupował. No, może dali jakąś stówkę na rozruch czy coś. Nie ma nic. Chyba skóra, ale nie wiem. Wygląda legitnie, powiem szczerze. Także no fajny. Mi się tamten z dupcy, to będę sobie taki używał. Bardzo fajny bajtlicek. Teraz tutaj mamy. Tu jest konkurs z Pixelboxem, także jakbyście mieli jakiegoś Pixelboxa, to tutaj można wziąć sobie udział. Mniejsza wersja dużej nalepki Pixelbox. Coś tu jeszcze musi być. Najlepsze to jest to w ogóle. Pin. Game over, man. Game over. Kto wie, z jakiego filmu to jest cytat? Moi drodzy, piszcie w komentarzach. Czekajcie, ja to zrobię po kopyrowemu. O. Ja jestem Niklaus Pieron z bloga... Nie mam bloga. No oszcz.
Kamera za 2000 zł. Bez kozery powiem 5. Dobra, w każdym razie widzicie, o co chodzi, nie? No i co? I ostatnia została nam koszuleczka. Chyba. Chyba, że to jakaś stówka jeszcze gdzieś leży. Ale chyba nie. Teraz tak, koszuleczka. Co to za LGBT jakieś kolory? BioWorld Merchandise Atari. Czyli też firmowa. Dobra, czekajcie, ja to wezmę. Tutaj sobie damy. O. I... No, kurde. Czekajcie, czy ja wam to dobrze pokazuję? O. Koszuleczka z Atari. Także do fanów... Muszę sobie wyprasować, a ja nie umiem. Także do fanów Atari, ale nie tylko. Bardzo spoko koszuleczka. Będę nosił, będę się asił na placu. No. I to, moi drodzy, było tyle. Bogato. Duża paczka. Nawet chyba mi się to w sumie bardziej podoba jak One Up Box, powiem szczerze. Także na pewno będę czekał na następne. Moi drodzy, to był Pixel Box. I cóż mogę powiedzieć? Super sprawa. Pod spodem dam wam link do strony Pixel Boxa, żebyście sobie mogli zobaczyć, ewentualnie zamówić, bo premiery jeszcze nie było. No. I to by było tyle z mojej strony. A jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na wszystkie tam media i widzimy się w następnych unboxingach, ale nie tylko. Także no, pa pa!